Всем привет! Вы на канале YouTube Татарочки. Меня зовут Алсу Хафиз. За камерой Айнур Ахметов. Это очередной выпуск «Угадай песню на тюркском языке». У нас с вами прошло уже два полуфинала. Две лучшие группы из полуфиналов у нас прошли в финал. И сейчас они будут угадывать песни в альтернативном жанре на разных тюркских языках. Обязательно досмотрите ролик до конца, потому что будет бонус. И настоящие музыканты. Музыканты из альтернативной татарской группы «Тараф». Тоже будут угадывать разные тюркские песни. Поехали! YouTube татарочки. Біз бетін сіздің бұлан таныш, Хафин алда шыраштығыз. Сіз ұн жерні да таныдығыз, ұн бір бал жидығыз. Қазір шулық схема, ләкен альтернативы бұлаша. Альтернативны жерлар тұмайсыз. Бұл ауыр бұлаша. Егітлер қызлар, мен сізге қазір ұн жер қабыда шықым. Айда. Алар түрлі тілді, әлбетті. Әлбетті. Нинди тілдер болаша. Якутлар, шувашлар, татарлар, башқұрттар, қазақлар, өзбеклер, түркілер, әзірбайжанлылар, қырғызлар. Һәм шулай ук бір сәйір халық. Бір супер халық. Әйе. Демек, Алтынай түркімі финал үшін башлый. Финал ойынын башлый. Біз түрки тілдерде яңғыраған альтернатив стилінде болған жерлерді тұрамыз. Кеттік. Шәмім біте. Қуларыма тома Ёлқы Сабайына Айгүл нені тілді әжірмей? Татарша. Татарша білдіріс. Айгүл, ёң альбом пыяла. Жері шәм жері. Татарша. Айгүл. Менде бәр жақсы, қалтон бақсы, бүгін кешке не сен де пауэрпэн бас. Күлгер, менде бәр жақсы, қалтон бақсы, бүгін кешке не сен де пауэрпэн бас. Қазақлар, әлбәтті, Ирина Қайратовна түркімді әлі бұл. Қазақлар? Ие, білдіріс. Түштәріңді қызып, қылғаныштәріңді башы мені ойла. Уля алмай қақшаны Бұрылар түрк Бәлкі түркім де білесі Бұрылар Ақылымы башымдан әлген Чоқ ұзар Зәнсіз оламай Түлі бұл жол түрікше Не уверенно эти. Точно трубляр. Сейчас ведь бурляр на сразу бухлар. Пошла, чок я кэм, чок у... Трык, а я трык. Сэнси золома. Трык, а я трык. Это ищет мэдом шахта трык. Узбекян, Әйгім милләтім дейді ол припевті. Әй, өзбәкілер, бек дүріс. Өзбәкім милләтім деп жүрмей ол. Неші таныдың? Хозер, шынки, хозер дейді. Шынки, Лейлә кейіп қойған башын айды. Энергетик шынан келіп тұрамын. Әй, Кеттім ортамын көздесі әмі Тәк өзімін өзгесі әм Кимілері мәнә пик, кимілері хәч Кимілері сөз бәбес Әч вақт ілі кәтірмірәм Әпсіз Әзірбайжанлар Бик дүріс Шәріні қайтар, кілә көрі нәфәс алам Шық таңдыңыз ол? Методым сключен е? Салам аналары доғрылары е Бол тұр дәбес Вообще сіздің бірін бек тез барабыз Қолымды қорқпой қармасаң Қолымын жақын барына Қиялдансам Көз алдыңда сен Алдаймын байлан
Ләкин бик не уверен әйтәсең. Булда кыргызга чыгган булай. Кыргыз әй. Әй, кыргыз. Ул даже әйтеп узды да анда кыргыз. Мин таптыр сүрәп битен, таксалар маны тылар, соңда хәйгенәре. Мин таксалар маны тылар. Якутлар, әйе. Сахалар. Әйе, якутлар. А якутлар үзләрен үзе ничек дип атый беләсезме? Юк. Саха. Сахалылар. Әйе. Шуаш тел түгелме? Юк, якут. Якут киноларын караганмын. Ман бакына. Эзе хит сюда дадын ман бакына. Вот, а сейчас бик кыйын булачак. Наоборот, бизнес барабыз. Шуаш бик дөрес әйе. Рәхмәт, уландышмын. Төркем дәшләренә. Оля. Без бергә әйттек инде. Чуваш. Так, 9 җыр булды, 9 балл булды. Һәм теге сәер милләт бу хәзер. 2 баллык җыр. Һәм соңгысы 2 баллы җыр. Автомат торгалата, автоматтан аткандай. Та-та-та-та-та-та. Автоматтан аткандай. Балкар түгелме? Юк, балкарлар түгел, автоматтан аткандай. Әйе. Тутаршыга яктан тувалар, тувинсы, тувахалы. Мин вообще фикрем юк иде. Мин уйламагым. Тувалар шундый якын дип татарса эми. Эй, алар якын. Ну ничек тир мына жерде тыңлаганда якын кебек. Сөйлеше башласаң, бик аңлашылмаска да мүмкин. Ха, сиз мени танысагыз эми, сиз жеңүүчү буласыз вообще-то. Вообще-то биз булай да жеңүүчү. Жок, ну эмин үчүн эй. Си сура пернар э мандык баркем ола табиги туа айе абсолютный победитель это бар биздин театрга келгендер 3-нче ел гастрольдер билет вот салам айта аласың аларга дүйәндәйн нурларымы ишетәнсең син аларны туа бай ничек танысың аны кызылда теге видеолар караганым кызыл турында youtube татарчки Кызлар кызганыш 9 гына балл җыйдыгыз. Шома күрә бүген җиңә алмадыгыз безнең янда. Ну, 3-нче тапкыр чакырасыз дип уйлыйм. Әйе, алла бездә. Сез аңларчы, төрле-төрле җырлар тыңлагыз, безнең төрки халыкларын онытмагыз. Рәхмәт сезгә. Сезгә бик рәхмәт. Безнең кызлар җиңде, кызларда 11 балл. Кызларны котлыйбыз. Алтынай төркеме бүген безнең җиңүче. Алтынай һәр вакыт җиңүче булачак. Әйе. Тараф нокта бар. Беренче миниатюра үзәр белән булат. Тараф. Рәхмәт, егетләр, кызлар. YouTube татарчки. Поздравляем победителей, девчонки молодцы. Спасибо, что досмотрели этот ролик до конца. Обязательно поставьте ему лайк. Обязательно подпишитесь на канал и ударьте в колокольчик, если еще этого не сделали. И перешлите этот ролик всем, кто любит классную тюркскую музыку. Пока! Тәнге туған шәһәремә тән гысыз якты тенәрмен